Oh my god. No wiem, kim było przecież. Zabawia ona była. Minus luki. Hej, taki dan. Taki so, hej, I'm going to see this one. Yeah, no sense. Luki so, then thank you, and I don't. Oh, so cool. That's nice. That's dan. Oh my god. Jaśnie olek, no. No ale kurczę. Pięknie, ja